selamat datang kembali di channel kita Kokena Project. Jadi giliran RX King robot kayaknya nih. Tahun berapa ini, Bos? 2002. Mau upgrade robot langsung ya kan? Ada saingan yang kilat-kilat ini, anti becek mana nih? Tito ini. Ini suaranya kayak mana? Udah hidup kan, Bang? Atau masih culun juga? Suaranya masih culun? Ini siapa Bang tadi? Oh iya, kayak mana mau dihidupkan ya kan? Orang juga ketua ini. Mantap kuncinya ini ya. Sama ya. Hilang satu, hilang duanya kuncinya ya kan. Oke, ini tes dulu sebelum disetting biar dia model bersih, dia bersih. Apa keluhannya? Berat. Enakan dia Bang Ben, enakan. 45 itu udah kosong Bang, nggak ada. 45. Kosong kan. Ganti rasio Bang. Iya, kena racun. Ganti rasio baru Bang. Habis lah Bang dari sebulan. Oke, mau bongkar dulu ya guys. Biar nampak apa yang terjadi. Katanya 45 kosong katanya. Saya yang baru kena tuh Bang. Saya yang baru. Mana ada Bang? 45 kosong. 6 65. bingung dia 6. Ya iyalah. Wah. 45 kosong Bang. Kita samakan bosku. Itunya yang awalnya ada di rumah. Oh, di rumah. Beli. Oh itu pas Udah dibuka orangnya. oh nanti pasangkan aja lah. Iya. Nah, Ada ada kan tempatnya kan. Keranjangnya ada juga. Ada keranjang. Soalnya sini pun habis. Ada cuma pas beli itu dibuka emang dibuka orangnya. Makanya untung ada kan, kalau nggak gawat juga. Apanya? Saringannya? Oke, ini bongkar dulu bos ya. Apa kotak berarti? Mok itu ya, mok. Oke. Dia nggak nyimpan Bang, belakangnya nggak nyimpan. Karbunya kau jorok. Iya, nyimpan dia. RCB nih bos. Senggol dong. RCB nih bos, RCB nih bos. Ambil aja lah Bang, kalau sempet Bang. Jauh pula lah Bang. Kalau tinggal masang aja itu kan bisa masang di rumah. Oh iya iya. Tapi beda lah Pak, bendingannya. Iya. Beda. Baunya gitu. Beda, settingnya beda. Nanti pas di bawah jalan beda. Bisa dipinjam Bang. Beda. Pas nyetelnya bisa dipinjam. Ah, ya dipinjam. Iya Bang. Jual Pak. Jual kupret. Mau pakai derem di sini. Buat kali lemnya. Keras. Kita buka aja dulu ya Bang. Enggak usah. Cuci bersih. Ya. Boleh. Iyalah Bang. Kaliannya Bang. Basah Bang. Bosok. Main kayak gini harus basah Bang. Nggak bisa. Oh kan enak lah kayak gitu. Servis besar ya guys ya, turun semua ini. Ini turun apa? Ini apa namanya? Blok. Enggak, blok. Oh iya, blok ya. Turun blok. Kita lihat. Ini kondisinya guys. Mainkan terus, timer terus. Ini bersihkan juga gini Bang Beng? Iya ya. Aman Bang. Nanti lah, itu yang kedua kali. Ada gosong guys. Kalau bawaan hati tuh mau aja Bang. Kantong ini. Aman Bang. Buangan ini. Aman ya makan kita. Aman sudah nggak makan. Iya. Bagian juga. Nah, bagian nggak ada penakannya. Kondisinya ini nanti mau dirapikan lagi. Mantap ya. Mantap juga Pak Beng. Bloknya ada di situ Pak Beng. Udah. Nggak pengaruh tuh? Bagus, bagus ya?
Nggak goyang deh. Nggak goyang. Mana dia? Dia linernya itu bang sama casing luarnya itu kan sering goyang. Itu sering bocor kompres. Makanya di stop itu. Itu dia apa itu? Baut 4. Ini aja tinggal buka aja nggak apa-apa itu. Itu bambunya itu. Kata orang kalau udah gitu katanya bambu. Mana baut 4? Mana baut 4 Bang Beng? Tunjuk kalau mau Beng. Kata orang gitu Biar nampak Bang. orang. Katanya udah bambu nih kayak gitu, udah lama tua. Oh iya ya. Belum. Kalau bilang nggak apa-apanya itu. Lebih tahan lagi deh kalau gitu. Harusnya gitu. Nggak goyang dia kan Mbak Beng. Iya. Siap. Kadang kalau panas mau goyang deh, bising. Mau goyang panas. Makanya kan Oh, kayak gini lah kondisinya kalau di sini, makanya dari situ. operasi besar, guys. Iya, berapa ya? Dijual. hitam. Iya loh. Tahun 90-an lah. Digituin juga di baut. Harusnya di Nokia nggak segini. Hidupnya dia di baut. Tapi ini deket spare part. Berapa tuh pasang? Sekitar 180. 80. Makanya aku 2 kali lagi, kemarin lagi baru lagi kan. Iya. Hancurkan terus bang, aku cuma gadi api bang. Gadi api. Kalau lebih murah coba cek ke arah apalah kalau pas main-main ke tengah. Mana tau main-mainnya kan? Mana tau di tengah nanti agak dapat 170 berapa? Abang ini aja orang beda nggak tahu tengah mana. Ya, maksudnya apa? Toko muda. Oh, yang jis. Iya. Yang lengkap tuh karya sama karya ya bahasanya. Karya. Karya sama serasi. Tanpa cuma. Oh, lebih lengkap sih sekarang Gimana? daripada toko muda. Karya asli tuh. Iya kan? Platnya ya harganya. Aku nggak tahu bang, abang cek aja di HP. Dia harga online nggak lari ya bang dari paling beda-beda mungkin biasanya ya. Kalau King belum goreng-goreng kali lah. Nggak ada yang palsu-palsu. Apa? Jadi nggak tahu palsu dikasih kawe. Kalau abang beli karya jamin asli. Jamin. Iya Ada lah. juga akal gitu. Karya juga ada. Paling pasti yang di rumah itu lah. Ya, ya begini demonstrasi. Samping perintis kan? Oh iya. Mandi kan dulu, mandi. Samping rumah itu. Ya. Itu pulang. Ini kemarin di vlog sebelumnya udah selesai di setting. Ini nah, tapi dia ada masanya kan. Iya. Apa masih baru-baru kan ya? Iya. Jadi Pak Bek cara ngasih kan dia. Ya, standar aja lah. Aku pun bang untuk aren pakai yang asli. Tapi kenapa banyak kali orang minta KX? Woroknya lebih bulat. Oh, KX itu. Cuman jadi kerjaan terus ya ibaratnya. Enggak tahan lama atau kuah. Oh. Paling lama berapa aduh? Tergantung pemakaian, Bang. Kalau kayak ragol tahan juga lah setahun ya kan, seminggu sekali ya keluar. Setahun. Full chrome guys. Orang kan malas asli kan Pak Beng nyetel saya. Tengok perumahan ini ya kan. Iya kan. Rapatnya tuh. Nyetel ada sama Rumah sah. Ini bang RCB. Oh. Apa gini lebih enak. RCB nih bos. Ada Big Bang. Malas setel. Nggak bisa. Kok ganti dia. Ya udah Ini bukan RCB. pasang. Kalau yang asli yang plat itu kan dia kan mau di setel ini bang. Biar ini dia pup. Pak Beng tahu lah tuh udah hafal mati lah dia tuh. Pokoknya dia jam gini deh. Put. Oh, udah mantap nih. Cara membuatnya udah tahu dia. Udah tahu mesti ditutup gini dia bang. Pup gitu. Kalau nggak bunyi kurang. Nggak bunyi berarti bocor. Coba bersihkan semua ini. Ini penuh bos ini. Ninja yang mati dibanding 00 bang Beng. Cepet. Cepet. mulai dari dihargain 7 juta tinggal sampai sekarang 20 juta. Sekarang kita bisa harganya mantap, langka, langka dan sekarang harga 3 mah banyak sekali. Hito. Si. Tak menarik. Zrigen dari mana? Zrigen. Yang
Lewat ada kencang aja tadi. Oh, lihat tadi. Ada kencang aja lewat dia. Naik apa? Naik jerigen? Enggak. Enggak. Oh, vario bapak. Radionya tadi. Vario bapak kali yang vario bapak. Itu apa ini? Apa? Sampingan itu kok ada lagi. Oke, kita tunggu sampai nanti proses pemasangan, guys. Nih pemiliknya nih, ownernya. Wis. Jadi tadi ownernya minta servis besar sekalian. Makanya kalian tengok turun ini ya kan, semua. Kunci knalpot di mana, Bang? Di sana, Bang. Lambir. Pelambir. Dibakar itu. Gubuk RX King. Ya. Yudi kenal pot. Jadi kan kucur juga dari sana tuh kalau jadi itu. Hah? Iya, betul Bang. Khusus knalpot ya? Hah? Khusus knalpot ya? Iya, khusus knalpot ya. Ini dia nanti dikasih pribadi orang itu lah. Mau proses pemasangan, guys. Samping nggak ada apa lah ya. Pribadi ya. Kalau alat tuh mana ada? Jadi kalau orang ini samping ada bisa. Oh. Uang samping itu kan Pak, sebenarnya kan nggak ada ketahuan. Sama samping itu tetap masuk juga sama orang trainer kan. Belum tinggal pasang aja nih. Apa? Ini proses pemasangannya. Kadang-kadang kan tahu deh. Biar jos kembali RX King ini. Bisa. Kalau kan bisa. Nah, ya kalau abang kurang percaya, gua tanya aja lah sama orangnya. Berapa? Kalau kurang ya, terang aja lah. Pesanan, Bang. Mau aja selalu tadi. Pak Barus. Iya. Kayak gitu. Kadang terus. Pesanan kita. Udah foto, Bang? Mas sendiri ya? Hah? Mas sendiri. Iya. Ya. Oke. Yang mau kan gitu. Ya. Sampai nunggu tutupnya tadi. Ini baru sampai, Bang. Tapi nggak apa-apa untuk stok besok. Iya, lewat. Oh. Ntar ya, aku masih ngapain gitu ya. Oke, bosku, jadi Dexel udah naik, tinggal pasang karbu, tinggal setting, udah bisa pulang. Yes. Duk. Mati sering nembak dia. Iya. Mau mati dia kadang-kadang sering asal tengok nembak dia. Bus. Iya. Mau mati tuh, Bang. Nanti lah, Bang, kalau mati katanya, Bang. Ada di supaya deh. Denso nggak ada lagi. Vespa kata Bang. Vespa ada. Ada Pak? Ada lah. Ada lah. Iya, kalau pagi tuh sering dia nembak tuh. Dekor. Aku Bang paling nggak bisa kereta. Nih, guys. Kereta kalau nggak dari ini. Vespa. Paling Ini takut. kan? Takut betul. Sampai. Depan aja. Sama Denso beda tuh. Apanya? Lebih enak inilah Vespa lah. Harganya apa tuh beda gitu? Enggak murah kalau Vespa. Ini dia Kecil kali. proses pemasangan Kecil kali truknya. apanya, guys. Jadi nggak perlu dibuka dicuci. Nggak perlu. Perlu ya. Makan itu aja kepalanya. Ini paling Nggak tahu dicuci bersih. nggak usah. Buka-buka ini udah bikin rusak dia kayak tadi. Dratnya tuh ya. Ya, dratnya rusak dia. Oke, bosku. Ini udah bisa dengkol ini. Kita setting manja. Salam ngau. Bocor.
Manis ya. Aku dulu pertama dapat keringnya apa lah belum ngerti aku. Rupanya kayak gitu rupanya. Tes lah tes. Sana bang ya. Kita ingatkan lagi lah ya kan. Sana kenapa? Hah? Marah. Oh, kalau nggak sana pun bisa. Perjuangan sana jalan sebelah. Enak juga. Kesana kenapa marah? Jelek Ini marah. Hah? Kalau di sana nggak perjuangan nggak. Kalau macet nggak? Sana pun nggak, sana pun tolak. Udah enak macet. Ulah kamu sanksi pal.